Joyas che niciui, questa sporta che incoraggia i paesi ci tiene quando è sabato, che è per molti pomi, per l'Europa e l'anno di Dio, questa è sempre effettiva. La riera oca mantiene sabato e per lezione, ni estas mirindai ciwi ci da por ni ci va sa si la cha por da es la un mo anda de la semana io ancora parlo di tanto senso per dio kai do mi dio esta stauga cha esta sufficiente mantesa un argomento temo perdono. Ci vuole parlare qui all'altro angolo della classica epoca del fantascienza, perché io significa la nuova uomo della decade di accento di Magli. Male all'altro, lì ne verca per distopie, effettive. Che come un brito e chiuverca spredisto io usa fantascienza per critichi la sia tempa associo li tutelen li magistrigis in Longona Collegio della Reggio nel 1915 do mi posso dire che la lei grande parte de sia percaro estas el post duo milito e la frua post duo milito kai per li ogni parola scrittura fantastica lo significa pura no, madurezza è stata la scienza effettiva. Io estas subgenero in cui la prescrivo della scienza e della tecnologia afero e nel mondo estas precisa estas shiniga che actually pensis che potesse unue la orbito della terstata e satellito. Vi scias che è esatta orbito in cui vi hava satellito in cui turnigas che resta nella stessa posizione rilate alla Terra e lì è si lì che vi potete stivare anta ogni vere poi si effettivi che giusto per tio ogni mia parola spring orbito Clark ogni donis la nono char lì havis la idea comune in matù lì è conata por ci tiro verco con uno spazio di SEO che per lì come si giassa la chiedo un po' a stiri la frugato al fora tempo che spazio donne più nul sulla terra per analisi mia in sozione se tutto è male rimango fuori tempo, fuori spazio che un po' va sul caso che il CTO libro è sufficiente conata che è più conata la film di Stanley Kubrick do la libro è stata qui in decai la film è la sesta decai se mi pone memoria la film è stato giusto nel 1968 che è stato interessa char quantam la iao la idea della film è stata di Clark che do è stata idea della quinta la iao ciò io vedi la film io yes uno due no tu io tre yes io rai tu vieni vedi che vedi yes fa no mi riesco mi andolisci. Yes, yes, exactly. No, è stato interesse per me giusto per Dio. Can you reach us al? Kai riguardo la litero in kai chi è stato la posta litero de O I chi è stato la posta litero de A B
kiel bovo. Yes, ipomo. Kio esas la negativa kosmaro de ipomo. Hal. Hal estas granda computilo, fisike. Estas parto de la della cosmoscipo. Provi vita se la do esas quindeca iare nella nella mezzo granda computilo. Kai estas unu mileniam anticipas la intrigo e vizias. Sed, estas nur unu momento en kio la astronauto enmetas truigitan paperon en Hall, kai Hall certas, quindi, parole, tutte nature, kai vi vidas nur rugian oculum, kai tio estas la elira tecnologio, ievia santa. Do, la elira tecnologio estas nur auda, sam kiel radio, vi nur audas parolatan vocion tute natura. Cae la eniga tecnologio estas turigita papero. Cio gratis effective? Tio imago, tio estas en la regione 1, lau la imago, vinde chiave, vinde antaue, de Clark. La vinde chiave. Truigitaj paperoj estis ordinaraj en la kvindekaj por enigi informojn kiel eniga teknologio. Kaj la revo estis havi naturan voĉon kiel homsimila. Homsimila babilado, kiu estas la imitado ludo de Turing, il pudra imitado ludo de Turing. Sed kio okazis efektive? Nenio podio usas truditan paperon. Nenio. En 2001. Cio ocasis en 2001? Ciu iu ain usas truditan paperon por eni informo en computilo? Certe ne. Cai ciu la eliga tecnologio estas principe vocia cae auda? De nome ne. Ni usas ecranoi cae bildoi. Multe pli or vocioi. Esas quelcae experimentoi, por exemple, por la pepila stiradon, esas quelcae aferoi, sed ne temas pri scherzado con la computiva. Oni ne povas scherzi. Ciu ibi memoris cio mi rimarcis hiero pri la pragmata nivelo del linguaggio, della lingua, la pragmata nivelo. Cio ne vera esas ma facile. Sed in tiu epoca ancora oni ne attendis tiu. Esas multe interesse ciam vi spectas filmum fantascienzam au vi legas fantascienzam libron, rigardi la tempon della intrigo cae la tempon della mercado. Cae poste compari cio vero ocasis sa. Esas multe interesse. Ciar la plei multo della prognosoi esas sam cia la vetra prognosoi manderai. Mal giusto ero. No, io so vi... Kaj ĉu iu prognozis la poŝtelefonojn? Mi aŭdis, ke ne mi laŭ diro neniu prognozis tion. Jes, vi pravas. Vi tute pravas, tio estas nekredebla afero. Neniu prognozis tion. Neniu. Jes. Jes, ĉar la nura poŝtkomunikilo estis tiu walkie-talkie, tiu radia afero granda kaj por la soldatoj. Ne por la ordinara vivo, ciutaga vivo. Yes, vi tutte pravas. Tio esas la cefa limo, efektive, mi iom anticipas io, sete, tutte ne gravas. En la okdekaj estos la ciberpunka movado. Temas pri avangardo, kio reformas la fantascienza genero e la hotdecae. Effective estas 1977 gis
1984, che se sgrava gli aro. Multa e affero lo calcio 1984. Cari tio da origas gis 1993. Mi vido schial. Se, effettive, CTE ogni commezzo svidi la uno e poche telefono. E le mio e lili, però rispettivo. Il tio avanguardisto. Il tema spri avanguardo, sam chi è la futuristo e la surrealisto e tio è la idea. Sed ili cefe ne pentras cefe ili vergas, racconto in caromano, cefe. Cai giuste pro la post telefono e la movato tutte sicchis. Quancam ili vidis anta ulalia la influo nella reto, de interreto sulla home. Sed per tio ni parolos, sed estas buona rima. E dire vengo al mio tempo, non? La quindecca è. Ok, mi vuole la parola del pre Isaac Asimov. Ebbe la play conata per chisto de fantascienza genere nel mondo. Lì estas usonano rus de vena de iuda familio. Se lì iris al usono che li estas la sia frua infanaggio e pletri al quali aroi do tutte usonici se effettive cae el 1939 i baccalaurigis en chemio c'è Columbia Universitato. E come si pubblichi la unua in racconto e pri fantascienzo per gaini monon e per paghi la studio e la luce. In tiu periodo, pardon, estis io fac revuo che non mi gias Unsounding Stories che io disvastigis la genron. Eble vi sias en vi conas en Esperantujo la revuo Sferoi. Yes, Sferoi estas basita sur la modelo de Astounding Stories, kie revuo. Kaj estas interesa, interese ĉar komenciĝas merkato, sed multaj de tiuj rakontoj estas preskaŭ senvaloraj, ne tiu de Asimov. Di più refugio. Char ogni diretta snur alla adolescanto e caido olas io mirindaggio e sed de new ver analizo de io ain effettive. Cai giuste Asimov successis transiri de serio B genero al serio A genero. Clark cai Asimov. La du homo e do la brilla l'anglo la e la usonano. Imago che Asimov inventis la morton robotico. Antavo ne esistis la morton in la scienza del robot. E lì giusto popularis la morton robot. Mi devo fare uno passo a Antavo che parolis io ne multe spiegare il chapic. Tio esas teatra dramo. Teatra dramo. Pardon. Tio popolarigis la vorton roboto. Do roboto signifas esas la slava radico de labori, ne? Yes. La concreta laborato. Lavoro, yes. De concreta lavoro.
mane labori, yes, yes, giusto, tio. Kai se vi memoras, ni jam vidis la proceso de abstractigio de la vorto automato. Antaue oni parlas pri fizikaj automatoj, mirindaĵoj, kaj poste oni abstractigas tion. Kai do restas truo en la lingvo. Cioè, ogni volta si indica giusto e tio, automato e fisica e concreta, e ti tu venga stavolta un robot. E tio, ja, della tu deca e tri deca e che principe per Asimo è la tua quarta deca. Sed, ni ne sias se mi rimarcas che multe homoi do ne sias pri la intrigo de tiu teatraggio. No, imago che ni esas ancora la haustra hungaria in epoco effettiv. Kai tiu dramo estis tradukita en amaso da lingvoj, inclusive Esperanto. Ja post variavi uno è la Moravia i pionieri fare stion chi è gruppo ne estas autoro oni si subscribas Moravia i pionieri ma questa si interessa kai bedaure la mi ne nio sostenigas stion cioè resta sparto de mia historia effettive yes yes ci vuoi fare stion one sostenigos dum la ossia conferenzo ciare. Ah, buoni, mi gioia. Io essere più a chi hanno per iri alla vostra conferenza. No, tata, reclamato. Yes, tamen, tamen prove. Yes, vero, vi provas. Io essere più prova, però. Chi in conferenza? Ossia. Yes, è la pausa mi. Yes. Ossia. Yes. Do, la dramo estas io un simile al tio del dottor Frankenstein, effettive. Char, ogni deve essere rimarchi che Chapek usis biologia in roboto, clone, né meccanica. Io è sgravo appunto. To, sam chi è il Frankenstein, si vive moras, è sparita del carno, è mortinta carno. Do, la vera salto all'automatico del robot e o casa sposte. Kai ni povas diri che la tuta mercato di Asimo estas pripensato, cerbumado en la ipoteso che la imitato ludo successas. Un robot. Do, non è nur abstracta software, sed anche un hardware. To, chio ocasas? Se robotoi igias mem consciai pensantai estagio. To, mi supposo che tio pos ocasi. Chio poste? To, ni solvas la epistemologia in problema. Do, post la epistemologia in problema, ni havas la etica in problema. Ciam. Tio, esas la questupo. Che mi risolvas la epistemologia, mi comincia a stare etica in problema. Che è comprensibile anche o politica in fronte. Che è giusto per tio, esempio, il problema è estas. Tio, chi a maniera roboto e rilatas con homo? Ciù ili estas sam raitai au ne, ciù haus la sama in raitoi, se ili povas pensi, ciù ili povas vocdoni. Sempre. Chi ha giocato del robotto? Quindi tra le mischie o cambia generazione del robotto? Giusto, lì il problema. Yes. Chi ha detto che lì il problema? Kai chi ha ogni anno un po' stili per tio? No, il problema anche è stas se ogni deva eletti se è stas dangero. Ciò vi savas la roboton o la homo, che vi devas eletti. Tio anche questo problema. Ciò la roboto savas la roboton o la homo.
ti manca se sei un problema. Kai, ne temas nur pri fantasienza e ferro. Cioè, mi havas du caso in concreta, in cui mi volo a te capì. Cioè, mi trovis, fin fine, mia referenza giusta, è la tua milito contro l'Iraco e la Nauta e Kai. Ogni usi robota in soldato. Tutte se memove i soldati. Ogni usi effettive. Immagino mi trovi stivo nel reteio della Usona Armeo. No, suffice finita in fondo, ce n'è. Kai, la problema è stas. Se robota soldato mortiga serare civilanti. Non mi dito. Chi è sculpo? Ciù della robota soldato? Ciù della programmista? Ciù della costruito della hardware? Ciù della prodotta compagnia? Tio, è tutte nuove problemi eticai. La tradizia, la tradizio de occidenta filosofia prietico ne niam al fronte stio, cioè esce ne povis imagi. Do, ni ne havas modeloi. Ciù vi comprenas tio? Tio, è kerna punto, kai per asimo foni comienza a pripensi di un fantasiete, se poste effettive, kai in reale in appello al caso. Alia esempio, estas la tiel nomata mem stira automobilo. Google, questo è l'esperantivo di Google, questa produttanta non ti memmova automobile, tu significa che l'automobile stira per si mem. Do, chi occasa se accidente mortigas homo? Chi rispondezza? La stiranto? Chi significa la software? La programmista? L'automobile firmao? La homo che ne decidi se riprende la controllo in giusta tempo, cioè vici a povas riprende la controllo? Tio è concreta affero. Cioè, è giusto experimentas. La lastan jaron estis longa viaggio tra Usono della orienta marbordo alla occidenta marbordo, do longa viaggio. E chiu ogni usis tio, chiu un automobilo. Chiu fatte ogni povas tui tusciante la stirilo, ogni povas reprimi la controllo. Esse tutte, viene deve essere tutte fidi, effettive. Se, anche ho, vi sias, che molta in caso di malbona vetero, chi mi deve alterigi per aviadilo, mi mettas la che nomata automato piloto. Esse è la stessa problema. O mi mettas la mano in devi, che il piloto che della tutta aro da homo in chi ho estas malanta o vi, è la mano del soffaro, effettive. Ciò ne? No, ti ho esso la etica e il problema. Ciò clare, ciò esso la domanda per ti ho ne buone. Do, Asimov pensis che por trasformi machine agento avere etica agento io non mi devo fare compu tiki compu pardon compu tiki eticon e metti nella macchina mente, nella roboto, la etico. Ciò che significa programmi di software di la etico. Ciò lo vi eblas, provi etica e legge e che vi possa metti in computer, in software. Ripenso per la tradizia etico. Che è il homo? Dove si legge? E chi fa in legge? Che un ogni può essere relativi con una via. Cioè, chi ha la idea di la nella tradizione, almeno l'occidente della filosofia, pardon, mi ne conosco molto dell'Oriente, filosofia, la Cina.
Immanuel Kant. Kant avis tiu legio, la morala legio estas en mi, che la morala legio havas claran difinon. Do, mi vidas che la tri legio de robotico, la solvon de Asimov estas la tri legio de robotico. Cioè, havas anche il similaggio con la morale di devo del Kant. Do, mi legas la tri legge in che poste mi commento. La legge è estas in ordo di gravezzo. Tio significa che la unua è più grave o la dua, e la dua è più grave o la tri. Legge 1. Roboto nec povas vundi homon, nec povas permessi che cause al algo manco homo estus vundita. Legge 2. Roboto devas obei ordonum de homoi, crom gi contrastus legion 1. Legge 3. Roboto devas protecti sian existon, crom existo contraus legion 1 cae 2. Chiù vi pensa sportivo? Ciù è sufficiente fare? Charles è un lungo il corpo, lo scrivi sulla tavola. Ciù vi posso ripetere la 1-1? Yes. Crom se G. Quanto sta la sbaglia? No, la domanda è estas. Lau la legge. Chi è estas la rilato e inter roboto e che homo? Sclavo e la maestro. Sclavo e la maestro. E la maestro. Yes. Yes, exacte. Io sono sclavezzo. Tio è questo interesse. Vi devas savi bien existon kai obei tion ordonas al via maestro. Yes,
Giuste, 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 precise, tio mi pola, se. Exacte. Kai esas anca o paradoxo, ci tie effettive. Sam chi è la paradoxo della barbiro? Imagu la sequan caso. Imagu che roboto vidas homo. Homon havas antaŭ si tablon sur kiu estas granda ruĝa butono. Kaj se li puŝas la ruĝan butonon, ekflamas la trian mondmiliton kun la nuklea armilo. Kion li devas fari? Ĉar roboto scias, ke se okazas la tria mondmilito, roboto forpasas, oni povas diri, la homo kiu puŝas mortos, kaj ĉiuj mortos. Unua leĝo, ĉar se roboto ne agas, estas ago manko. Jes, se oni povas vundi homon. Jes, demando ĉu homo estas pli grava ol homaro. Ĝuste, tio estas la demando, dankon, Juraj. Kaj pro tio, en 1980, esas leĝo nul. Ekestiĝas leĝo nul ekzakte kiu diras tion. Roboto ne povas vundi homaron, nek povas permesi ke kaŭza la gumanko homaro estus vundita. Estas ankaŭ pli grava, ĉar li rimarkis ke estis tiu problemo, tiu paradokso. Malmultaj scias, ke je la fino de sia vivo oni povas diri che Asimov multe amis robotoi, cioè li verkis amason da libroi pri robotoi, cae con rispetto a ili, li formulis la tri legioi de comico, cioè robotico, comico, do speculai regulo e porni por relativi con roboto e nella giusta maniera. La unua legge diras homo ne povas undi. Homon ne povas permessi che causa la comando homo è suspendita. Che è la più grave. No, anza tau roboto per homo. Homo homon. Yes. Io esas la unua legge de homico. Due. Homo ne povas ordoni a roboto ion kiu malserenigas robotan existon. Do, oni devas lasi la robotojn trankvilaj. Krom malserenigaj ordonoj evitas vundojn al homoj. Do, oni povas diri ke estas ioma patrina aliro al la roboto. Kaj tria, homo nek povas vundi roboton, nek povas permesi ke kaŭza agomanko roboto estas vundita. Krom vundigaj ordonoj necesas por eviti vundojn al homo, aŭ necesas por permesi ke vivigaj ordono efektiviĝos. Do, se vi devas savi iun, savi la vivon, vi povas fari, sed nur kion dira, en ekstremaj kazoj. Tio estas interesa, ĉar la mercado de Asimov esas la comenzo de la tia nomata machine de tipo. Cae giuste post iaro 2000, pro la casoi de la robota soldato, de l'automobilo, tioi problemoi plica e plica schigias, nun, en annun tempo. Kai ech ke kai filosofo e de kai moralisto e morale filosofo de universitato e estis dungita e de Google au de Microsoft por juste por esplori la temo pri concreta e afero char mute de tiu in projekto e de tiu roboto e de tiu maŝino estas sekreta
povas imagi. Mi vere ne povas demandi, ĉu la eŭropa soldato havas tion, havas tion. Ne, mi ne rajtas tion demandi. Kaj do oni dungas, ekzemple mi konas kolegon en Oksfordo, kiu estas morala filozofo, nuntempe profesoro. Kaj li partoprenis iun projekton, kaj li devis subskribi multajn kontraktojn por ne disvastigi kelkajn aferojn. Eĉ se li povas publiki ion, ĉar ni devas publiki artikolojn por pruvi vi en la akademia mondo, tamen li devas antaŭe montri al Google por ke ne estas tio problemo de malpermeso. Tio estas alia etika problemo efektive pri copyrightoj kaj pri libereco de informado. Di tio ni parolos la venontan semajnon. Ĉu estas demandoj pri tio, interesaĵoj? Kaze ke ne, ni povas paŭzi nun kaj poste ni parolos pri transhumismo. Tecnicas che io essa sulla classe con un vero commento di cine. Per esempio, il mondo ha un commento Natale, una pausa, cioè una memoria che un inizio Natale. In parole, che vi diris che se mi vuole memoria, se corretto mi se mi ne dirà esatto che mi diris. Vi diris che voto e tamen essa sputila. Ciò vi può essere dire tio al cibo? Yes, yes, è la fei mai tasco, esempio. En la giardino, en la purigado della domo, kaj tiel plu. Yes, sed ke tio efektive pravigas la etikan pensmanieron de Asimo, ĉar kio estas purigisto kaj ĝardenisto por ni estas preskaŭ sklavoj, mi povas diri, ĉu ne? Estas mallertaj taskoj. Do, tio estas iomete pravigo de la percepto. Kai anche ho io sto io con la Santorio anch'io. Vi Jura che si non vi rispondi si non al Edmond. Ma va. Se yes, mi diris ja i pritio che pri la raito in se yes tio. Se roboto sto same raita i tio bo moi kai jaro pozero a viace to pozace to pri prudentai do poste kial ne ekstaru nova robotaro, ne homaro, yes. Kaj homo ne estas puste bezonataj. Tio estas grava argumento. Yes. Tio estas vere grava argumento, jes. Ĉar robotoj vivas pli longe ol ni. Kaj tio estas grava argumento, ke ĝuste tiu argumento atakis Robert Heinlein. Ah, jes. Kaj mi volas paroli pri tio. Do, estas bona enkonduko. Alia usonano samtempa de Clark kaj Asimov, unu la plej influaj en Usono efektive. La plej grava verko estas Fremdulo en Fremdlando, kio estas mia traduko, ĉar vidas Windek en ankoraŭ ne estas traduita. Eble neniam, mi ne scias. Almeno la titolo, mi sciava stato che titolo. Cari, la lia estas Lazaro Long, la ne morti deva. Lazaro. Yes, che foglie ne. Cioè, ti mago che
ni faras tion el pensita experimento che ni povas ege bone konstrui robotoj tiel che iom post iom ni povas vivigi ilin por eterno. Tio estas la temo de Lazaro Long, la memoria de lui. Kaj Frankulo e Fernando starigas la problemoj pri rasaj kontrastoj. Do vi scias ke en Usono la koloro de la haŭto havas grandan influon en la historio de Usono, ĉu ne? Kaj ĝuste oni povas pensi same en rilate al robotoj kiu ŝajnigas aspekte kiel ni, kiel estas androidoj. Kio estas androido? Estas roboto kiu vi laŭ aspekte estas samkiel homo, vi ne povas preskaŭ imagi la diferencon. Sed estas farita el maŝinaj pecoj. Case che esas organo do biologa che lì ti ha esas crono o esas diversa e difficile o ti ha esas organa ti ha esas machina problemi scrivo Heinlein contrasta multe la maldextrula al cristianismo in questa lando. Per me è interessa affero che hazarde la lasta parte della vorto androido esos ido. Yes. Hazarde, yes. Char la etimologia della vorto venas de la greca. Tio estas andros, tio estas homo, oid estas mia pseudo sufixo esc. Do, presca, iun kiu similas presca. Tio oid, efektive, estas id. Tio estas pseudo sufixo. Tamen, mi promesis al Denis ne paroli pri linguistico, do. Ah, c'è. In caso mi devas fare via curso. Do. Ni revenus al nia Heinlein. Yes, Heinlein havis tiun, li multe akuzas la organizitan religion kiel supremantoj de la ideoj kaj regas la homojn por kiel grupo kontraŭ alia grupo kio de nekredantoj. Kaj multe estas tiel. Giusto per te vi dico se Fremdulo e Fremlando, la Fremlando è la che vi havas una sama religione, in medio molto profonda religione. E ti ho detto uno di temo, e se la mia temo con interessa, è giusto il problema dei miei morti devo, e la punto ci tie è che li imagas che homo por pluvivi changia spezzon post spezzon sia un corpo per macchine e rimetto che tio esas transformismo to Asimov vidas robotoi kai homoi kiel disigai aroi Hanai vidas un agio to. Che sta la differenza? Che è sta transforma? Che ti non è sta tutte fantasia, ciò ne? Exemple, se ni havas problemon al la cor, kion faras la kirurgo? Imitas maŝineto, ĉu ne? Por refunkciigi la koro. Mi ne konas la vorton en Esperanto de bypass. En la itala oni diras ŝirkaŭiro. Kio li diru? Ŝirkaŭiro. Ŝildo? Ŝirkaŭiro. Bypass.
Circa, yes. Bene, danko. Mi vera, neniam au pripensis tiem. Yes. Bona, bon esperantigo, danko. Exemple, au anstatao ocul vitroi, i povas havi lensoi. Yes. Che tio estas ocasas post al duomo milito, grandan progresso della scienza, principe chirurgia e sed ne nur, kai iom post iom kai kai tecnologia vi helpas al influvivi. Kai do imago antavo in pushi in un processo. Por esempio substitui la hepato, la tutta hepato con machine farita hepato, clonita hepato. Kai poste kai mi havas anche curisto, homo che curas sen la gamboi. Cioè, li havas arte farita in gamboi, che ogni diris, ne, vine raita suri all'Olimpiado, cioè vi curas più rapide, cioè, ne, entra in racconto di un amico. Tio è stata lì etica problema. Cioè, lì ne estas homo, l'aula curado, tio è vero, l'aula curado è effettive povas esti maliusta, ludo. Infine, il grande problema è il cervo. Yes. Yes, fate, vi tutte pravas. Io esso la grande problema. Hai giù la medicamento e chi può stimoli la cerva? Ti u eni la sentiu categoria? Cioè, adesso scacca il medicamento e chi non dite che ci può stimoli più boni la usata nel cervo? Ci non è questa macchina, non è questo robot, se tamen è questa più arte falita a giunchi, ogni metà sono corpo. Io esso la loro della computina, ci ne? Yes. Esso è il cervo. Yes, buona domanda di Andre. L'au transformistoi, pardon, l'ans transformistoi, la chironine boas domigin, medicamento in acai coralia e drogoi, effettive estas parto della plimonigo della pomo. Ili parolas pri homo e plus. Se li googlas o plus vi trovas anche l'ufficiale retteio. C'ha effettive tema pri doctrina, ideologio, bene, presco doctrino mi povas dire. Cari, mi povas cioè, ili laudas di un processo che dice che tu estas la solvo della più grande problema della homaro. Chi un estas filito, sed estas la morto, la morte de vivo. Do. Venchi la morte de vivo. Chi estas la zero. Por ili. Cai ni povas, iom vidi cai objetoi. Uno è l'oggetto e venas del Bill Joy. Mi spiega su tie. Bill Joy è grava homo, presca un econata per la grande pubblico, tamen multe flua. Chiam li estas iuna, li estas studento en Berkeley Universitato kai li starigis la boso do unixo di parola su che non sei mai ne pri unixo che io estas unixo kai poste fondis la companion Sun Suno. Tiu compagnio exemple starigis la programming version Java. Do, suffice interesa homo. Mi povas diri sam grava al Steve Jobs, io multe pli conata, se tio esas la hazablo della historia effettive. Cai Vigori verkis articolon en Java 2000, chies titolo estas Why the future does need us, kial estontezo ne bezonas nin. Imago. Kaj li asertas ke je la fino de la transhomisma revo, do, se ni
ni hipotezas che la transhomisto e gainas sian propran revo e ni ciam esas pli che pli long vivai danke alla tecnologia. Kio esas je la fino, mi diras koŝmaro. Ĉar efektive ne estas plu vivantaj estaĵoj homoj. Ni perdas nian homecon. Mi diras, nia parto de nia homecon estas en nia korpo. Ju pli ni substituas la pecojn, des pli ni perdas nian homecon. Mi diras tion. Kaj tio estas unu kritiko, do oni povas diri apokalipsa kritiko. Ĉu vi memoras la ludismo kaj apokalipsismo? Apokalipsismo estas malforta variaĵo de ludismo. Mi ne volas detrui la teknologion, tamen mi diras danĝeron kaj ne uzu. Kaj Big Joy estas apokalipsisto, efektive. Simila pozicio havas ekologiistoj. Homoj kiuj volas vivigi la planeton Teron kiel vivanta estaĵo, ekzemple. Kaj ili invokas la principon de antaŭgardo. La etika principo de antaŭgardo diras che antaŭ ol uzi novan teknologion vi devas bone esplori se tiu teknologio estas danĝera. Tiel antaŭgardo. Esplorado antaŭ ol uzado. Do mi povas diri ĉi tie ni havas ludistojn. Unu ekstremo. Tie apokalipsistoj. E con gli discoi no, mi può fare di più questo esempio è minus 1 minus 2 minus 3 e la meso ne gravas ne gravisto e mi ne stias che la nome di i homoi che tutte ne occupiĝas pri la afero pri la tio estas la sinteno e tiu linio estas bildigo de la sinteno e al teknologio do je la maldekstra flanko vi havas la negativa sinteno la plej ekstrema estas ludisto ni rajtas detrui la teknologio poste la apokalipsistoj do ni scias ke teknologio estas ege danĝera tamen ni povas eviti ni ne povas eviti uzi ĝin. La ekologiistoj diras do antaŭ ol uzado antaŭgardo do principo de antaŭgardo ĉi tie kio pardonu mi ne bone venis vidas la lasta vorton ve tio ekologiisto tio ne gravas ne gravas tio estas la nula. Ne, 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 ne faccio niente. Mi è stato cittadino con piccio, ne? Mi devo stare anche a sto fare. Senti, io ne voglio un po' troppo ne scrivo a spingo un po'. Cari, nella lia flanco ne ha vasta positiva al flanco. Mi stavo dietro. Do, al transformisto è ben comprenibile che estas integrito e do la lia extremo
apocalipsisto e kai integrito. Kai integrito e estas homo e kiui pensas che la tecnologia havas bonan e ficon tutte nature. Do, la due estremoi estas similai, char ili estas deterministai. Ciu che memoras, deterministoi credas che existas eticon, etican naturon en la tecnologio, men, sen depende della enhavo. Memoro Fahrenheit, la filmo. Libroi estas ciam bonai, televido estas ciam malbona. Do, tio estas la extremo. Kaj ene, inter la extremoi, vi havas construismai rilatoi. Tio signifas che dependas de la situazio. La bono au malbono de la tecnologio dependas de la societo, de la socio, de la culturo, de la situazio generale, de la contexto. No, tio anca es salia vidigo, se ere tio povas ci utilas al video, por io mette, cia mi usas multa in morto e mi comprenas, ca eble por ordigi, sed mi vie mieno in estas io mans esperiga e cami, ciu mi comprenas che mi estas diranda au ne. Yes, ok. Yes, buon, danko. Però ci con me, io metto essa salate. Mi bisogna stio. No, buon. To, la lia oggetto al transformismo, to, vi, ci vi havas oggetto nel tio, al tio maniero. Ci vi, chi vi pensa per tio tra transformismo? Ci vi è stas buona, ferro o un me? Se lo vi ne chia, ciò a mi memorigas io. Cioè, a mi tui chiam la unua foio che mi vidis, io mi legis diris, mi am legis ion simila, plibonigo de la pomaro. Mi raitas plibonigi mi me, por vivi por eterno. Frankenstein? Chio? Frankenstein? Yes, giuste, unue. De nove, la mito de Frankenstein, chio revenas, esas tuta linio, bonege, cae due, pli cosmare ancora. La nazi... Yes! Nazismo! Pli bonigo de la pomaro. Ciu havas la raiton pli bonigi? Ciu nur la potenzuloi, la riciuloi? Giuste, tio es problemo. Cia, exemple, la economisto Francis Fukuyama, suffice conata por la tio teorio de la du culturoi, ciu batalas contro la via, diras en la libro Nia post-homa estontezzo che in tiu scenario liberala democratio tutte forma purigas cia nulla riciulo e povas vivi por eterne cae la mal riciulo in e no, vi havas omaro homo e plus contra homo e minus cae tiu povas estigi granda problema cae la base de tiu estas la principio de Galezzo. Tiu pli bonigo signifas che esas vere dextrula nel termino de professor Oroi. Char estigas fisiche differenzo inter la homo. Io havo pli potenzo non, mal pli da potenzo. Cai anca o, tio, ne hazarde, tio e rimarco e avvenas en la lasta iaro. Cia? Char, Marti oni povas diri de la de jaro 1990 ĝis nun kiam komputiloj iĝas gravaj por transformi la socio precipe post la invento de la toto de la teksaĵo sur interreto, ĉar estas du malsamaj konceptoj efektive ni vidos tion venon semajne, kio estas interreto kaj kio estas toto. Esses la sama. En la vita poco la riche landoi successis flugi
per computilai tecnologioi male alie lando e per sastute malantao ili. Kai oni parola spretio per tio bordo io nomigas bit di video nella angla digital divide bit di video questa etica problema, monda problema cioè a che kai lando e ne havas la eblezzo a acquiri la nuova tecnologia kai giuste da un mi tio pesmaniero della bit di video questa la rispondo alla transformistoi cioè questa e la scenario della transformisto e vi havas pli grande bit di vino in effettivo ne nur inter socioi landoi se ec ene interne de socioi de homo che può pli bonigi a homo che ne raita pli bonigi no, io questa la mia programma cai nun mi povas mi povas changi demo se ne estas se ne starigas demandoi yes demandoi l'altra aula che si può andare al gardo yes shines on me che ebbe la unua passo estes per l'altra aula apon bambo che giocai homo ai pensis ebbe estus pli bona se vi ne el trovis pri la nucleai capabloi yes yes historie vi tutte pravas e tutte prava sta una formula una passo a tangero yes gero por la nova CEO yes fakte la ecologia movado venas giuste che reago al atom mondo uno è la eroe è sta Albert Einstein kai Bertrand Russell io multe dum la forma un delito di risne inizia che ogni essa sparanta giuste pro tio di devas devas fare tio yes giuste tanto di mi forgesi tio ligon, char tio de nove, de nove ni vidas kion al influo habis la dua mondilito en nia mens mediano. Estas necredeble, necredeble, en informatico estas necredeble la influo. De nove ni vidas tio ligon con Neumann, con la gravuro e de la passo intenso. De nove. Dankon, dankon vergan con tio, char mi serumis per tio se mi ne forgesis. Do ĉu ni povas diri ke milito estas influas la progreson de ĉio? Ne, tute ne, mi ne volas diri tion, mi neniam diris tion. Ne la progreso, sed la pensa maniero, jes. Vi estas, laŭ mi, la punto estas la jes. Vi ne povas ignori tion. Kiam okazas, kiam okazis la dua mondmilito, poste la mondo changigas. Punto. Fino. Che cai? Esas turno punto. Turno punto. Grande influo. Ni povas imagini fantasienze che io caso se e esempio ne ocasis la nuova mondilito che io caso se l'informa di questo nuovo mondilito mi ne sias esas multe da rapidigo della computica parto della fisica construo sed ne della teoria parto e mi su tre questioni char che foi oni io un propaganda stio do oni ha vasti un bello computino e char mi ha un carbon unito che ha caso un tion costrui kai progressi ne io ne sa vera è sa duo vera è sa vera non por la hardware parto se ne por la software kai per la generala de segna plan kai mi motri stio perché mi parole spri la Harvard architettura amasson da mono della armeo, amasson da mono del Ibomo, sed la risulto è si smagli bona con la scatoletto farita in Coranzuse nel 1936 in sia propria ciambro, che è la macchinetto che comporti su una scipo Turing del Prince Tom a Cambridge. Cioè, lì è si spli estare, come? Lì è si spensulo, l'ha pensato cian valoras, pli con la milito, mi può bastire tio. Bone pensi, recte pensi, logiche pensi, essa spli grava. Se la influo della tua mondito essa io che ogni ne posso ignori nella storia dei informatico. Che giusto è proprio mi volas rimarchi la relato. Se per mio mi ne volas doni al tio bonan etican valoro. Yes. Tutte mi ne volas dove.
Se de mona es buena demanda, mira, que buena demanda, char. Estas justa, esas, oni devas distingui la nivelo, bueno, em devas distingui la nivelo de la influo de evento e sulla homo e sulla progresso della facoltà, vero? La teoria, matematica teoria del comunicato di Shannon e Weaver. Iam parole per Shannon. No, ancora non è stata rande della tua momento. Ciò vi memoras chi è stato Shannon, chi ciò io memoras io. Iam parole per lì. Non mi ha usato esameno, non tamen mi vola sì, io ha certi che lì successo seguila tutto un metodo molto da homo e no, la chi è la più grave risultato di Shannon è 1836 la magia, la epistemologia miracolo, yes, danko epistemologia di miracolo in chiaro io mi fai successo spari, mi magistringis kai en la disertazio, la disertaggio, li successis. Inventis la vorton bit? Bit, yes. Inventis la vorton bit, giuste? Yes. Nue. Anco mate. E due. Co, mi diros, machinigi la voleano di. Con chi li lavori? Chi è il professore? Vane Barbosch? Kai Norbert Wiener? No, se vi pone memoras, Bush, questa è la homo che io venas post. Molto tempo di Wikis. Questa è la linea della ipertexto che poste portas al interreto che al tototò. Se vi buone memoria la linea, la reale caratteroi, il problema del classificato, Vane Barbosch inventis Memexon. Cai, dun la tua mobilito Shannon lavori nel gruppo di Bush. Bush è la estro, gli è la estara studente. E anche lavora con Wiener. Che Wiener è amico di Quevedo, la esperantista, la hispana esperantista. Io inventis l'aborto in automatico. Mi dirà che anche per uomo e chiui ne c'è la nuova parte e che gli povas relativi la capitolo. Quindi è stata lì all'inizio. Più confluas in ceno. To ceno mi già sgrava homo. Cioè, se vi avas buone maestroi, eble vi povas metti alien bricon sulla stuparo della sio. Ne? Cai creschigi la sio. Cai effettive, lì, lavori spri la Fibonacci serio. Probablico kai Marco vai modello in teoria la Marco vai modello se mi memoria se plene ne gravas Marco estis russa matematicisto più successis doni matematica modello Turing equivalente, se ne usante
la matematico de Turing se la probabilico do por statistica e rimeto do alia maniera kai alini shuldas la matematica teoria de comunicado Shannon kai Weaver la ili oni devas se vi havas Imag che vi sentas messaggio per radio che sempre o per telegrafo. Vi bisogna sendanto, ricevanto la messaggio men che il canale. Che ne new occupici santao al lì anta o lì al anta o lì al canale. Il problema del canale è stas che in un tuo mobilito se vi havas bruo vi povas ne compreni la vorto se mi sparo stie vi eble ne comprenas min giù ne che lì trovis matematican modelo por calculi la bruo chi è la perdo de informato e la comunica che tio esas ege utila a lì mi dona salvi tut simpla exemplo imago compacta discon en kiu estas gravurita muziko kaj hazarde oni difektas li ĝi kiu estas tia compacta disco kaj io faras tiel se vi enmetas en via disco ligilo kaj vi volas aŭskulti la muzikon preskaŭ magie vi povas aŭskulti kvankam estas tio kial c'è Laura legge di Shannon e Weaver vi può diveni la mancata informo per probabilezzo presca uccivi avas di un esperto mi ne bone audas iun che parola sa mi cae ni mis audas vorto cae cium so ocasas ofte io mi definas yes se la diveno della nuova porto esta spli ofta porto la oftezo gravas tio signifas che mia cervo che mi audas la voce de homo e parolanta e al ni ni havas Shannon Weaver machino e mia orelo cioè se ni ne povas diveni exacte ni havas troda bruon e la audato mia cervo che io farò se ho mia mento se li preferas mi è stas agnosti che ti ho di late vi emettas la informo e probabla informo e por confermi di e sempre per telefone ciù vi comprenas tio ciù vi iam o cade sta qui oni povers vedi ti non chiam oni havas problema in cui non mai aliai vortoi oni povers te sì, oh, li probabile di Cristino. Yes. Se con la nomoi in yes. Au malsama il dialetto in la homoi, au chiam di parolas con infanoi, au chiel fremdulo chiam di lernas novan lingua, anca vi povas diveni con la probabilezzo di yes. Giuste. Cai, la erao è se si interessa. Cioè, chi la play off dai casoi la di la changita bordo e sas play off o la reale bordo che intenzi dire la sendanto che tio pravigas la modello di Shannon che Weaver to imago che alia applico de tio estas la automata recono de texto la e per scanato vi havas paperon vi metas la paperon su scanilo che poste la computilo sias che tio estas A se ne ciui A estas egalai per foie A estas tio per foie estas tio ciu ne? Matematica estas la sama problema gruo gis kiam A igas exemple do
Kie estas la limo? Yes. Malfacile trovebla tion. Kaj ĝuste per probableco oni povas trovi. Ĉar estas ne preciza limo, estas probabla limo. Ĉu vi komprenas kiel oni? Kaj tio estas la grandioza influo de Shannon, kaj diri. Ĉar vi trovas tion preskaŭ ĉio. Ĉie. Kaj mi volas ankaŭ diri iom pri la per aŭtomata tradukado. La sistemo de Google funkcias per tio. Sed per tio ni devas paroli iom pli profunde per un semajne. Sed nur così estas statistika proba per aŭtomata tradukado. La statistica per automata traducato questa effettiva fondita ne dice non siete Weaver che è giusto per tio mi vuole parole per Weaver c'era Weaver e si fascinita del problema di traducato immagino li collectis quardec du diversa in traduco in de Alizio e Mirnato c'era li volis trovi quantan mesurilo por yes mesuri la qualiton de traducato do li riscula tra la originalo kai con la traduco al gravulo pri literaturo literaturisto finas kai demandas kia en ti tiu frazo estas bona traduco kai tiu ne ĉu vi povas klarigi kia Kaj io posso li proponi trovi tio, ne per non se si se proponi. Kaj giuste tio e mi li scrivis articolo en kiu mi volas legi citaĵo. Imagu tio. Fronte al mi estas teksto verkita en la rusa. Sed mi pretendo, mi estas pretendonta che gi effettive estas verkita en la angla kai che oni cifrigis per stranga i simboloi cion kio mi besonas fari estas forigi la kodon tie che la informo en la texto estos de nome havebla do la ideo estas tradukado kie decifrado li laboris en la dua mondmilito sed tiu ideo kio estigis en 1900 Var dec nao, imago, comencis effectivigi en 1991. Pro du chialoi. La unua chialo estas che culture la classica artefarita intelligentezzo ne usis probabla in rimedoi. Ni niam vidis la influo de Turing, von Neumann, ciui homoi ciui ne usas tiun parton de matematico. Unue. Due, ni ancorau ne havas gis la naudecai suffice da computa potenza. Ni besonas rapidai computilue por tion fari. Ali case, ni ne havas esperon. Cai giuste pro tio. Estas, è la nova artefarente de libertezzo, post la 1990. La ecestigio de tiu ideo de Weaver. Yes, mi volas fini la parton pri Shannon e kai Weaver, kiel ke poste ni parolos pri alia homoj. Do, Shannon eniras en 1936 en Movito, kie li laboras ĝis 1970. Kai li estas considerita la patro de computada ingegneria. Giuste pro la risulto della maschinigo. Computada ingegneria estas la concreta praktika flanco del informatico. Homo in cui construas la hardwaron, cae ancao construas la softwaron practice, dove oni homo in cui volas practica il risultato. Computada ingegneria. Cae
nome a li estigis premium pro cenon ecte 1972. Do effettive esempio tio estas anco etica problemo estigas inter rilato inter informaticisto e kai computare ingegnero. En mia lando, en Italio, exemple, ni havas egalezon de la diploma. Se tio estigas problemo, exemple por la concursoi alla universitato por professore posteno. Ciar, ciu informaticoi, informaticistoi, devas concuri cune por la posteno. Imago posteno por historio. Se vi estas faculo pri historio de la greca kaj romia epoko, aŭ faculo pri la historio de Ĉinio, ĉu vere la du historiistoj povas konkuri en la sama posteno pri profesoreco? Efektive estas tute strange, ĉar kia maniero ni povas juĝi la valoron de la du kandidatoj? Ni, kiel informatikistoj, havas ĝuste tiun problemon. Ciar, exemple, mi havas tiun sperton, ciar mi serĉas postenon kiel profesoro universitato. Mi okupiĝas pri filozofio kaj historio de informatiko, kaj devas konkuri kun homo kiu okupiĝas pri algoritmoj, kun homo kiu okupiĝas pri hardware. Imagu, la tuta subfako de informatiko tute en la sala kaldrono, kaj mi kuiras ĉiuj ni por tio diabla posteno. Tio estas la punkto. Io estigio tutte il proprio, cioè, questa è la proiga del suo. Allia è l'ando di diversa, e mi estigio, questa è sempre simile in Francia, cioè, yes, in Francia è o quasi più simile. E in Usono è la situazione è più complica, cioè, è simile in Texas, ma simile in California. Immagino, dipende dalla Stato. Cai do, io è stata lì appunto. Mi vuole spingi la lezione del podio, cioè di Anfina nel tempo, per stranga affero, io stranga affero di mia Shannon. Do, Shannon, io mi ci racconta stion di storia, ti un episodio al mio studente e chi ne ama matematico. Do, Shannon, chi è molto e come chi lavora per il probabilistico, ama casino, è molto dato. Casino e hai buon ludato, cioè è stato probabilico, e gli ha avuto un problema anche, che poi gli perde molto da uno, cioè gli vuole andare al tuo luogo. E lì iris a Las Vegas, e trovi truon in ludo deck 2-1, Anglia Blackjack. Li trovi truon, e do li iris tie in la giusta maniera ludis kai gainis en unu tago 10 milioni da dolaro, cioè li trovis da tuo. Poste li prenis la saman maniera por ludi kai iris alla borso, alla Nasdaq borso, kai igis ecz pli ricia, kai chi li donis la libro ili rimarkis la truon kai shangis la ludon la regula in del blackjack del deck 1. Tio mi dirà ci ma i miei studenti hanno io accetto la biletto che il flugo la sulle gasso con il GDC io mi clariga la tua ne esista più la tua se di tio e tio no matematico può essere concreta a ferro cioè ne tio è bravo bravico che la lì curiosaggio e grande curiosaggio è sta tio lì costruis muson meccanica muson che si può iri per l'aioi che non mi c'è steseo che può iri al labirinto il labirinto sa chi è la vera muson uno la un nuovo esperimento ed è robotico e è più strano è stio macchina non mata la definitiva macchina ma la definitiva macchina è stata la macchina che io vi posso io immagino che mi avas mi trovi bella prescrivon di Arthur Clarke che io essi amico di Shannon
Mult foi tiu i homoi conis unu la lia. Kai tio per tiu citajo mi finas la leciono. Nenio povus esti pli simpla. Simpla ligna scatoleto, granda samkiel cigarujo, kun ekŝaltilo. Post ekŝalto la maŝino produktas nervozan akran bruon. Io simile. La covrilo malrapide leviĝas, kaj de la interno emergiĝas mano. La mano malrapide subveniras, malŝaltas la ŝaltilon kaj revenas en la skatolo. Con la nebrezzo de fermata cerco, la covrilo subite fermigas, la bruo cessas, ca il pazzo de nove e crevenas. Sed la psicologa effetto, case che ogni ne sias anticipe chio casos, estas terura, estas io, ne clarigeble mal tranquillega, prima scino chiu faras nenion, absolute nenion, crom sin marcia. Do, onan semaifinon, cae gis lupo.